Aza la jo. Karakory ma isika ambiagna loatra mana fanao magnefa sanakava. Fa misy dimy fanjavatra sanakavinao zay zala manafy tsara voefanao jusqu'à niany. Anao boka problème zay fa tsy zany. Fa mpirambariko anao maraha igny anao. Ko fandra talata ndraiky misy za fady magnaboka vola volagno. Tsy afaka mazava anao maraha igny. Anao boka pidriky mahamay zany. Fitandremako fitariana akako manafozoa. Samboranao dalagna anaka mazo zany. Atao agnabo fo zany. Za masambaranao tanao io. Mbaranao masatoko nakama tsy namborako vola. Za mitandrigny fitariana akama na. Mbaranao malembola ma za. Za zala tsy magnify faranakamy la miaraka aminakafo niany milazoko zoty. Tsy koa anao koa nianao tsy azo vola edy. Zero barako anao. Koa talata ndraiky kamisy za fady ho aza aminao zay. Amarenao ampody. Mare za ampody mana va servir jiro koa anao. Karaha mankadala olo. Anareo tsy masin'ny fitaria ke olo ankadalanareo. Ohatry charbon Charbon 5000 arivo dimanjato. Ty volanao. Vola. Ndesa fa tsy magnino. Ya, ataovanao aminao fa ya, it's problème. Anao ty mba ela tsy hitanao ty aia loatra manao ty zala. Io fo. Zegny. Azay mba faila helina mavitra koragna taminao. Karakory mazy karaha tsara ny sevaliny zala. Anao ty zala tsy série anao ty. Koragna inaky zegny izy ko fadigna koa. Ke karakory. Anao boka ko tsy afaka mipody zala. Komboarina boisson raiky za boka za mipody edy. Zegny it's problème. It's problème. Ke Io raha taony manafo izy magnano fady magnaboaka vola io raha taony. Tsy manjary maty manafo. Fa hitako za tsara beky manafo ty niany. Karakory zegny edy. Anao edy za hely edy. Za matoky anao edy. Ya, anao ko fa avy an-tragno anao tonga de mitsifôra fo. Ya, za miambigny anao. Ya. Ya, mandalo edy. Ya. Anao za hely edy. Ya. Karakory maboavana. Ino ma plan-jao feno hita aminao? Tsisy neno fa za nangataka vola taminany de nako boisson nahazo. Zegny. Ya, zegny. Ty volanao mipody merci. Ndesy ty raha tokony ny tanànao fo jiaby. Izy ty raha fa teniko taminao ty fa tsisy problème. Ya, tsy merci. Ya, alongiano. Vera ndraiky raha sarotra hafa hitanao lambany somary gongonda tsy de najonjognonao itsy raha problème. Asa la manafo, mirany tananao zio nio. Anao magnano fady maboaka vola talata ndraiky kamisy io. Ablo me za ty vola nakazy tsy mitady firifireko anao zio. Anao ka mba moramora ngiazy. Vola zay tsy problème zay. Vola zay misy zay. Ko zay fratataonao zay misy. Ty. Asa anao andao eky. Ino koa marambarambesanao mahino. Anao mela. Aza fegny koa trasanakamy magnaraka za magnitinity lohanao io za. Trosa hely mihitsy trosa be hely. Karakory marazy. Atsika hivadiky himbadiky iny. Kero tsy mavola aminao za. Hitanao edy mandanao izy mbola tsy vola manafinao edy. Hitanao iny volana edy manafiny. Tsakatsaka iny. Za boka magnaraka koa za magnamboatra anao. Kenareo tsisy vola feky. Za io boka tsy isy magnaraka za. Tsy possible. Tsy possible.